บียร์มาฮอดแล้วเนาะวันนี้เนาะได้มาฮอดบอดล่ะแต่ว่าถ่าลูกมาฮอดก่อนสิพาเพิ่นไปกินข้าวมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้วันแม่เนาะฮัลโหล Yeah, we are here. That's where we're gonna go. And it's called Red Marlin. Oh, it's a little breezy today. You can't numb, no, lightning. Okay. Again. Oh, Bangkok. See, they have big yacht here too. Wow, big boat, not a yacht yet. No. Big boat. Wow. And that's where we're going. Look at that. Oh, look. You see? There's a duck. There's a bird right there. There's a duck down there. Look. Yeah. He's so cute, super cute boy. He's pushing away now because he want to get down, he want to run. Look. Rồi đây. Nhìn lên ạ. Support là phần hình bên tay. Đó, nhìn mấy. Đây này. Raiden พาแกรนมาเลี้ยงข้าวมื้อนี้เพราะว่า it's a Mother's Day แม่นบ่ แม่นล่ะอยู่น่ะ so happy boy Raiden ไปเที่ยวเซมามื้อนี้ไปเที่ยวเซมา ซิบ่แม่นล่ะไปซิวมาโดยRaiden ขี่รายยังได้เอาเที่ยวเอาผ่ามาเสร็จนี่โดยน่ะโอ้อยู่ในถุงนึงเตื้อว่าผ่าเสร็จด้วยThin though. Yeah. Big then It's good then. When it ends like Uncle Bendy. Oh. Oh, I'm friends with her now. Something like light. You want something light? Yeah. This is the drink side. Wait a minute. Grandma boy, not grandma boy. This is the menu. My refreshment is called Laugh and Bear Meal. เรานำดื่มตัวนี้ก็จะห้อง Laugh and Bear Meal เนาะ Pasta with a broth. That sounds so good. I'll get the salmon bake. I get the salmon bake. Oh, well, that one's not a bake, but that one is like a salmon, and then it comes with the succotash, which will be corn and green beans and. He's gonna be sitting there for 6 months though. So his first birthday. It's beautiful. แต่เขาจีมาให้เนาะสองแบบตัวนี้ชีสกับพาเลเทโยกับตัวนี้มันซาวเดียวก็จะหอม They better sit through whatever the hell they got to sit through, you know? Like, You have to earn it. yeah, You have to like earn it. that's what it was for, you know? Yeah. เป็นได้รักแซ่บหรอสั่งให้มากินเลยนะ ปลาไซมอน ซ้อนว้าวกับผัก เป็นคนไม่กล้า What? So the sure you do like that kind of stuff. What kind of stuff? น้ำปลาก็ได้ Yeah.
Ai phần nào đây? แซ่บโอ้ Oh, okay, no worries. Can you please take a picture? Of course. Thank you. นี่นะเจ๊อันนี้กระเจ้าห้องโคสโตซีเบกเนาะมีข้าวสาลีมีมันมีสกาลโอ้มันซอสสด้วยก็คือโอ้หอมขนาดนี้นะWhy you don't want แซ่บอ่ะน้ำมันแซ่บit? Yeah, you want? Really? Why, you don't want her? Or you don't Yours look better. That's hilarious. Sorry, I put black pepper on. Why you don't want that one? I saw hers, I was like, dang, that look good. That one? Yeah. You kidding? Garlic butter? ตัวนี้แห้งแซ่บตัวนี้ครับมีมันเนาะมีปลาซอยมันนี่มีมันข้าวสาลีสกาลแล้วก็ได้โอ้ and sausage too ปลาซ่ามันนี่แซ่บเลยว้าว Bánh khoai không ăn đi. Khoai đó. Đôi luôn. อ่ะโอ้มาเอาบอกมันหนักแซ่บนะĐôi lúc đôi. มันสกอร์ Tao bỏ dây nó. ตอนบอกกันใหญ่ว้าว Xẹp đấy. Bụng lắm rồi. ก่อนโบคาวหวานพอดีเลยก็จะคลุกนี่จำน้ำมันลงมึงเนาะโอ้ได้สีมันพอดีแล้วเห็นไหมเนาะ Đây cả lắm. สีมันซอสอีกหน่อยนะแล้วก็บาสเลยว้าว It's good. You put the pepper. It's really good too มันก็เข้ากันดีอะ What? ประเทศเหรอ Party time! Yeah! Long Park. This is look to go. We pack this thing. Oh, that was good. Alright. Thank you. Thank you. Thank you for staying with us again. And thank you for subscribing. So we see you next clip. ขอบใจหลายเนาะที่มาคิดข้อน้ำกัน พบกันในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย Somebody full? Yeah. Rồi.